Papatuloy pa rin kami, guys. Up. Sige, salamat. Ngada na kami kay may-ada pa mga durulungan ra. Bisan mapaso-paso, dul-ong la kay grasya man gihap ito. Para maubos, guys. Damo pa. Yo, shout out, naudtuhan kami pira na tag, guys. Adi na akon upod. Mapadayon kami na panhatag. Napaka-tsamba talaga ng araw na 'to kasi may igot. Paborito ni Madam pa naman. Usa la. Andito si Adante, yung nag-receive. Shout out kay, ano masasabi mo? Maraming salamat po sa relief. Ano yun, relief? Oo. Maraming salamat po, mga vlogger dyan. Nasa tatapos. Adi, an hatag ito naton sponsor, eh. Bi, ano masisiring nimo, tay? Salamat. May dito dida, may bugas, may lima nga sardinas, nga may udong. Bugas, may lima nga sardinas, usa nga udong. Diri, kan ate la ito. Ano masasabi mo sa sponsor? Sana kumampay hiya, mag-unlad pa niya pangabuhi. Salamat. Adi an bugas sa atin kan Bibi, kan ate, Bibi Kalabiyon. Bugas, ngan lima nga sardinas, ngan usa nga udong. Salamat. Adi man didi, Nay. Sige, Nay. Picture ni kami, Nil. Managi. Ano masisiring? Salamat. Sir, Nay. Hikang nga ni kan Bibi. Oo. Nga na aton Madam Bibi. Salamat. Salamat, Bi. Oh. Salamat. Thank you. Damon, thank you. Mga sardinas, tapos may udong. Salamat. Pagsaringan mo, ate. Sige. Salamat, eh. Salamat. Salamat. Oh, adi. Api an lista. Adi. Natag na ba? Oo, asawa ni Nay Maring. Oo. Ate, ito kan ate. Bi. Kuan ito sa gantang ngan lima nga sardinas. Usa nga udong. Ako na lang masakit. Oo. Adi an mga malaw-law na mga senior citizen. Adi. Ano masisiring mo, Nay? Sa ito lang, Bibi, may usa ka gantang, limang sardinas. Sige. Baga na uro-uro namo ka kay damo kami, damo namo gintagaan. Ano may ito? Ano to? Okay na. Teka, ito kan, Bi, Bi. Dito, ira. Mada gihapon kami dito gihapon, matuto, yan nga. Yun. May dito bugas, tapos sardinas lima. Ano? Ano, maupay unta kun ano iya dangatan, kuan, ano man imo kaupayan. Kuan na la, pangadi. O, kuan na la. Aw, ano, harayo naman dito naton istorya. Aw, aw, ano man la. Ano masasabi nimo ba din na ginhatag na bugas? Aw, aw, adi. Singko nga. Sardinas. Salamat na la, be. Ano kaupayan nimo? May-ada ka man kaupayan. Hirahi, kuan, baksir, may-ada. Oo, may-ada liwat. Sige, ala, salamat, ah. Salamat nga makadamo. Hin-o man adto? Dominador ini. Ah, Dominador, oo. Junior ni Doming. Oo. Sige. Salamat, ano. Ito, adin bugas, dog. Ato lang kaibigan, ho. Adin bugas, hatag. Tikang kan Bi, Bi. Tikang kan ate. Oh, may lima nga sardinas. Usa nga udong. Salamat siya. Oh. Tikang ni kan ate, kaibigan. Oh, salamat. Maupay na kuan, udto. Ay, thank you. Salamat. Adi, tikang kan Bi, Bi, Kalarion. Salamat. Oh. Ano masasabi mo? Sa susunod, di kita makakalimutan. Wow! Ay, realmente ito. Yeah. May usa ka gantang nga bugas, may mga sardinas, usa ka putos nga udong. Alright. Oh. Pre, maupay na kurulop. Adi an mga sugod bahigang. Dul-ong han an kuan, ayuda. Tikang kan Bibi. Salamat, pare. Oh, tikang ito kan ate. Ate, Bi. Oh, okay na. Ito, adin bugas, Rog. Ato nang kaibigan, ho. Adin bugas, hatag. Tikang kan Bibi. Tikang kan ate. Oh, may lima nga sardinas. Usa nga udong. Salamat siya. Oh, tikang ni kan ate, kaibigan. Oh, salamat. Taiwaning. Salamat. Ato nan iya. Salamat han imo mga salpa ginahatag nga mga grasya gihapon. An Dios gud la amo an magbalos ha imo. Ungod. Salamat, Taiwaning. Basta may pagtapod la kita han Ginoo, may pagpapala nga tikang ha iya. God bless. God bless.